Shalom, beloved. God bless you. I know God bless you. It's a wonderful time, wonderful day, and I want you to be connected. We are starting in about a few minutes, so just to be relaxed where you are and invite friends, invite people, you know. So we want to share a time of sharing the good news of Jesus Christ. Hallelujah. As we are listening to the music, just be prepared. Invite someone and say to him or say to her that the man of God is already there. It's a time of miracle. It's a time of prayer. And I know the Lord will bless someone this afternoon. Praise the Lord. Yes. Invite someone and share this program if you can. Yeah, because it will be a powerful, very powerful program. And I know the Lord will bless someone. Yes. Glory to Almighty God. Oh yes, we worship you. Yes. Oh yes, we are already in atmosphere of miracle. Just be ready. Put yourself very comfortable where you are and invite someone. As we are preparing ourselves to flow in the move of the Holy Spirit. Yes. Yes. Invite someone. Yes. As we are going slowly. Yes, by the power of the Holy Spirit. We worship you, oh Adonai, God is good. We need to be rejoiced in the Lord because our God is a God of victory. Hallelujah. Oh Adonai. Yeah, Adonai. We worship you. Makabashika. Yes, we are about to start. Yes, where you are, just realize the presence of God. Hallelujah. Mandaboshe Kiria Babosa. Realize the presence of God. And I am convinced that the Lord will touch someone today. Hallelujah. Good afternoon, good morning, wherever you are watching me.
Hallelujah. We are the Church of God International Center Restoration of Life, based in the city of Stoke-on-Trent in England. And this is our weekday service. Hallelujah. We praise the name of the Lord. Just before we start the program, I need to pray. And where you are, that you can follow me, and you can close your eyes if you can, get your Bible, and be ready for this powerful time. Father, we thank you. Adonai, we are worshiping you. We are praising you, O Lord. Thank you for the grace, and thank you for the favor, Lord. As many are not more on this earth, but you guard us. You kept us, oh Yahweh, alive, so we can praise you, Lord. We are worshiping you, Almighty God. Thank you once again for the bread of life, the breath of life. We recommend you, oh Yahweh, this program. Let your power, let your Holy Spirit guide us in everything. In Jesus' mighty name, we are praying. We say, Amen. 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 Yes. Can someone give me a song? Yes. Manda Boshi Kiriaba. Yes. Thank you, Lord. Thank you for your presence. Adonai, Adonai. We are worship you. Oh, yes. Adonai. Mandere. Adonai. Oh, Adonai, we worship you. Adonai, Mandaba Shekiria Baba. He is the God Almighty. He deserves the glory. We are worshiping. Hallelujah, where you are. We are praising Him. Hallelujah. If you are living, if you can be counted by the living on this earth, on this evening, my beloved, I can assure you that it's God. It's nobody else who look after you. It's nobody else who protects you, but it's only our Lord Jesus Christ who kept you alive. Thank you, praise God. Thank you, Almighty. Hallelujah. The Alpha and the Omega. We worship you this evening. Thank you for the grace. Thank you for the favor. You are Adonai. As we are singing, we say you are Adonai. You are Adonai. You are El Shaddai. You deserve the glory. Thank you for the grace. Thank you for the favor. Mako Rebo Sandaraba. Hallelujah. Hallelujah. Who can be compared to you, Lord? Who can be compared to you, Jesus? On this earth, there is no one. Hallelujah. Who can be compared to you? Manda Bosheka. Oh, yes. Adonai. We worship you. Oh, yes. Adonai. Adonai. Reba Baba Shindarabosaka. Adonai. We worship you. Rebos Adonai. Adonai. Reba Baba Shindaraba. Adonai. We worship you. Oh, yes. Adonai. Oh, where you are, just put yourself in this anointed, in this atmosphere, Marco Brosheke, in this atmosphere of prayer, on this atmosphere, hallelujah, atmosphere of worship God. Hallelujah, hallelujah. Let your name be magnified, let your name be praised. Jesus Christ of Nazareth, the Son of God, we are worshiping you, we are praising you. Thank you for your presence, thank you for your grace.
Hallelujah. Let the glory belong to you, Almighty. In the name of Jesus. Hallelujah. We are praying. Manda Boshikiria Baba. Yes. Makobro Sheka Baba Sika. Rebabo Sindara Bababos. Oh, yes. Oh, yes. Glory to God. Yes, thank you. Yes. It's God. Jesus is God. We are worshiping. We are praising. Hallelujah. O Lord, we are worshiping you, Lord. We are praising your mighty name. Thank you for the grace, and thank you for your favor, and thank you for your atmosphere. Hallelujah. Where you are, just put yourself in this atmosphere. Hallelujah. And I know the Lord will bless you. In the name of Jesus, Father, we recommend this time of the words. Let us be disappear and you appear. That the glory and the majesty, Lord, belong to you. In the name of Jesus, we are praying. We say amen. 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 Can we clap for the Lord? Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. My beloved, God bless you who are watching us. And I know it's not a coincidence, but I know it was a divine appointment. And I know, pretty sure, that God will bless you. Hallelujah. Once again, I want to thank you to welcome us in your home, to share this time of the Word of God. I always like the word David say, I'm happy when they tell me to go in the house of God. Hallelujah. So to be in the presence of God is not a wasting time. To be in the presence of God, it's in the contrary, in the gain time. Hallelujah. As you are spending your time, hallelujah, to listen to the word, to pray for yourself, it's a blessing time. Hallelujah. And I know God will bless someone this evening. Hallelujah. Without taking too much of your time, I want to go straight in the Word of God. In the book of Acts of Apostle, I will read from verse 5 and finish on verse 7. Hallelujah. Act of Apostle,
chapter 2. Sorry. Chapter 2, verse 5 to verse 7. I'm reading in the name of Jesus. The Bible said, at that time, there were devout Jews come from every nation living in Jerusalem. When they heard the loud noise, everyone came running, and they were filled with rage to hear their own language being spoken by the believer. Verse 7. They were completely amazed. How can this be? They exclaimed. These people are all from Galilee. Verse 7, verse 8. And yet we hear them speaking in our own native language. Verse 9. Here we are, Parthian Medes, Elamite people from Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, the province of Asia. Hallelujah. Amen. My exhortation this evening will be on verse 6 and verse 7. Mon thème cet après-midi sera sur mon exhortation cet après-midi sera sur le verset 6 et le verset 7. When they hear the loud noise, quand ils entendirent un grand bruit, everyone came running. Tout le monde accourut. And they were confused. Et ils étaient dans la confusion. To hear their own language being spoken by the believers. D'entendre leur propre langue être parlée par les croyants. And on verse 7, et au verset 7, they were completely amazed. Ils étaient tous dans l'étonnement. How can this be? Comment ceci peut-il être possible? They exclaimed. Ils s'exclamèrent. These people are all from Galilee. Tous ces gens sont de la Galilée. Hallelujah. Amen. So my topic this evening, alors mon thème ce soir, I can take the big theme. Je peux prendre le grand thème. In the time of crisis. Dans le temps de crise. And my subtitle this evening. Et mon sous-thème cet après-midi. The season of surprises. La saison de surprise. Hallelujah. Amen. After every time of crisis, après tout temps de crise, always come a time of harvest. Il y a toujours un temps de récolte. There's always a time of rejoice. Et il y a toujours un temps de réjouissance. That's what the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 3. C'est pourquoi la Bible nous dit dans le livre d'Ecclésiaste chapitre 3. There is a time for everything on earth. Il y a un temps pour tout sur terre. There is a time to cry. Il y a un temps pour pleurer. There is a time to laugh. Il y a un temps pour rire. There is a time to put the seed on the Il y earth. a un temps pour semer. And there's a time to reap. Et il y a un temps pour récolter. Hallelujah. Amen. I've got a good news to tell you this evening. Une bonne nouvelle à vous annoncer ce soir. The time we are going through now, la saison que nous sommes en train de traverser, it's a time of harvest. est une saison de récolte. It's a time of surprises. Une saison de moisson, une saison de surprise. As I said earlier, comme je l'ai dit tout à l'heure, after the time of crisis, après un temps de crise, when you look in the Bible, tu regardes dans la Bible, after all the time of crisis, après un temps de crise, there always come the time of harvest. chaque fois il vient après un temps de moisson. When you look at the Bible, Quand nous regardons dans la Bible, you see people in a specific time. nous voyons des gens dans un temps spécifique There was crying. qui pleuraient. And let's take an example of Anna. Prenons l'exemple de Anne. When she was going in the temple, Pendant qu'elle était dans le temple, she was going through a specific difficult elle time. était en train de Ma bro, traverser Saka. un temps She was difficile. crying in the temple. Elle était en train de pleurer. She was dans le going temple. through a hard Elle était en time. train de traverser un moment difficile. But with an encounter with God,
avec la rencontre de Dieu, God changed the Dieu time. a changé le temps. God changed the circumstance. A changé le temps et les circonstances. She went through a difficult Elle a time. traversé un moment difficile. But God Mais Dieu came and God changed the est circumstance. venu et il a changé les She was circonstances. going the time of crisis. Elle traversait un temps de crise. She was a barren woman. C'était une femme stérile. She was looking for help. Elle cherchait de l'aide. She was crying. Pleurait. But the Lord Mais le Seigneur heard a voice. a entendu sa And voix. she came to help her. Et il est venu pour l'aider. Hallelujah. So after a time of crisis, Alors après chaque temps de crise, there is always a time of il glory. y a toujours un temps de gloire. There is a time of harvest. Il y a toujours un temps de moisson. If you see someone putting on the seed on the floor, on the earth, Moi, quelqu'un qui est en train de planter, hallelujah, it's so hard to put the seed. difficile de semer. But there is a time coming Mais il y a un temps qui vient when that particular person quand cette personne en particulier will reap the benefit of the seed. va moissonner, récolter les bienfaits de la moisson. Hallelujah. Amen. After the time of crisis, Après un temps de crise, come the time of glory. vient un temps de gloire. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So here we are in the story of the apostles, Alors ici, nous sommes dans l'histoire des apôtres. the people who was with God, with Les Jesus. gens qui étaient avec Jésus, They spent the time with Jesus. ils ont passé un temps avec Jésus. They've been taught by Jesus. Ils étaient enseignés par Jésus. They learned quite a lot with Jesus. Ils ont beaucoup appris auprès de Jésus. But as the prophecy was spoken, Mais comme la prophétie avait été annoncée, that Jesus will come, que Jésus viendra, the Messiah will le come, Messie viendra, and afterward, et après un temps, he will il die, mourra, and he will resurrect et it il as well. sera ressuscité. So the word come true. Alors la prophétie s'est accomplie. Jesus died. Jésus mourut, Hallelujah. Amen. But when Jesus died, et quand il mourut, when he resurrected, quand il ressuscita, he told them, il leur a he dit told them to remain in the town. de rester, de demeurer, de rester dans la ville. And he specified to remain in Il Jerusalem a spécifié qu'il reste dans Jérusalem until what the Father promised jusqu'à ce que le Père promis will send down, viendra. and then you'll be able to do what you want to do. Alors ils seront capables de faire ce qu'ils veulent So faire. the disciples Alors les disciples obeyed the word of Jesus, obéirent la parole de Jésus and they remained in the house. et ils demeurèrent dans la maison. They remained in the upper room. Ils restèrent dans la chambre haute. And in the upper room, Dans la chambre haute, there was a time of praying. c'était un temps de prière. Hallelujah. Amen. There was away from people. Ils étaient loin des hommes. There was away from people. Ils étaient loin des hommes. People forget about them. Les gens les ont même oubliés. I'm talking to someone this Je evening m'adresse à quelqu'un cet that après-midi. you are in the place that nobody can see Tu you. es dans un endroit où personne ne peut te voir. You are in a secret place Tu es dans un lieu secret. as you are spending with God. Et tu es en train de passer du temps avec Dieu. People forget about you. Les gens t'ont peut-être même oublié. Yet the time will come Oui, il y aura un temps. after spending the time with God, Après avoir passé le temps dans la présence de Dieu, God will bring you out. Dieu va te présenter. Hallelujah. I said God will bring you out Dieu va te présenter. to show you to the people. Pour te présenter aux hommes. So the disciples Alors les disciples spend the time in the upper room. ont passé le temps dans la chambre haute. They obey Jesus, Ils ont obéi à Jésus. and Et afterward, après un certain temps, the Holy Spirit came le down. Saint-Esprit descendit. Hallelujah. Amen. Because that time, Parce qu'en ce temps-là, there was a time of crisis. c'était un temps difficile. un If temps you look at difficile. the book of Luke, Si nous regardons dans le livre de Luc, you see the story of two disciples vous verrez l'histoire des deux disciples who was mourning as they was walking. qui pleuraient alors qu'ils marchaient. There was mourning, Ils pleuraient. there was sad. Ils étaient tristes. People was the two was sad Ils se lamentaient, ils étaient tristes. because they put all the trust in Jesus. Parce qu'ils avaient mis leur confiance en Dieu. And not only them, Et pas seulement eux, many, hallelujah, at that time, beaucoup d'autres en ce temps-là they lost the faith ont perdu la foi. because Jesus was the only hope. Parce que Jésus était leur seul espoir. By the way, when Jesus appeared to the two À disciples, propos, quand Jésus apparut aux deux disciples, they asked Jesus, ils ont demandé à they Jésus, said, are you the only one es-tu le seul in this town dans cette
who ignore what is going on now. qui n'est pas au courant de ce qui se passe. So it was a time of crisis. Alors c'était un temps de crise. People was desperate Les gens étaient désespérés. for the solution. Ils cherchaient la solution. People was desperate Ils étaient to see désespérés the light. pour voir la lumière. Les gens sont désespérés. To see things going happen Voir again. les choses se passer encore. Hallelujah. Amen. And when you go back in the book of 1 Samuel, Quand nous reculons, nous allons dans le livre de 1 Samuel. you see in the story of Samuel, Nous pouvons voir dans l'histoire de Samuel, that particular time as well, dans ce temps particulier, it was a time of crisis. c'était un temps de crise. And the Bible says Et la Bible nous dit there was no prophecy, qu'il n'y avait pas de prophète. so people was desperate. Les gens étaient désespérés. But in that particular time, Mais en ce temps particulier, they said the light of God, la Bible dit que la lumière de Dieu, the light of God la lumière de Dieu was still on. était encore là. So let's go back to the story of disciples. Alors revenons à notre histoire des disciples. The disciple was in the upper room Les disciples étaient dans la chambre haute and they was praying. et ils priaient. They was waiting for the promise of Ils God. attendaient la promesse de Dieu. Let me, before I go through, Avant que je continue, let me tell someone this evening, laisse-moi dire à quelqu'un ce soir, keep waiting on God. continue d'attendre. Hallelujah. I said, keep waiting on Je God. dis continue d'attendre. The Bible says he's not a man to La lie. Bible dit que Dieu n'est pas un homme pour mentir. So the disciple Alors les disciples remain on praying ont continué à prier and they was waiting on God. et ils attendaient Dieu. And afterward, Et après un temps, in Acts of Apostles chapter 2, dans le livre de Actes chapitre 2, the Bible said there was like a sound. la Bible nous dit qu'il y a eu un grand bruit. They was in the upper room Eux, ils étaient dans la chambre haute and the sound came from above. et il y a eu un son, un bruit venant d'en haut. Hallelujah. Amen. And there was filled by the power of the Holy Et Spirit. ils étaient remplis par la puissance du Saint-Esprit. And they was talking in tongues. Et ils commencèrent à parler en langue. In that day, Et en ce jour-là, the Bible said there was a lot of people in the city. la Bible nous dit qu'il y avait beaucoup de gens dans la cité. There was many Jews in that Il y avait place. beaucoup de Juifs à cet endroit-là. And when the noise happened, Et quand ce bruit arriva, people ran. les gens accoururent. They ran Ils accoururent to see what happened. pour voir ce qui s'est passé. But the Bible said Mais la Bible nous dit the first words, que la première parole, they was confused. ils étaient confus. Hallelujah. Amen. So those people, Alors ces gens, God kept them secret Dieu les a gardés en secret for sometimes. pour un temps. Hallelujah. The nation forget about them. Le peuple les a oubliés, la But nation les a when oubliés. the sound came from above, Mais quand ils entendirent un bruit d'en haut, the people ran. les gens accoururent. People ran Les gens coururent to see what happened. pour voir ce qui se passait. But the Bible said Mais la Bible nous dit there ceci. was not only a mess, Ils étaient non seulement étonnés, but they was confused. mais ils étaient aussi dans la confusion. Hallelujah. Amen. So in their mind, Dans leur tête, dans leur they was not pensée, expecting something good to happen. ils ne s'attendaient pas à quelque chose de bon d'arriver. So they was coming with a spirit to mock them. Ils venaient avec l'intention de se moquer d'eux. But when they come and they see, Mais quand ils sont arrivés, ils ont vu. they said there was a mess. Ils étaient surpris. Marco, hallelujah. There was a mess Ils étaient surpris to see those people de voir ces gens-là, who are from all of them, they come from one place, que tous venaient d'un endroit Galilean, de Galilée. but they was talking to the different languages. Tous venant d'un seul endroit de Galilée, mais ils étaient en mesure, ils étaient capables de parler différentes langues. So when the people come, Alors quand les gens arrivèrent, they was confused. ils étaient dans la confusion. I say in this season of surprise, Je dis, dans cette saison de surprise, people will be surprised les gens seront surpris and people will be confused. et ils seront aussi dans la confusion. But when people see you Quand ils te verront, in this time, dans ce temps, people not expect. ils ne vont pas s'attendre. They will not expect Ils ne vont pas s'attendre that something good que quelque chose de bon will come out of you. viendra de toi. When people looking at you Quand ils te regardent, in this time of dans lockdown, ce temps de lockdown, they don't think ils ne pensent that pas, something good ils ne s'attendent pas will à come out of you. quelque chose de bon. I'm coming with the good news to tell you Je today. viens avec une bonne nouvelle pour toi.
toi. that out of you, À partir de toi, something will come out. quelque chose de bon viendra. I said something will come out. Quelque chose de bon I viendra. said something will come out. Si quelque chose de bon So viendra. the people ran. Alors les gens accoururent Hallelujah. Amen. With a negative mind. avec une certaine pensée négative. When they arrived, Mais quand ils arrivèrent, they was confused ils étaient confus. because they was expecting something happen to them. Parce qu'ils s'attendaient à quelque chose d'autre. They said, let's go see those Ils people. ont dit, allons voir un peu ce qui se passe. Those disciples of Jesus Ces disciples-là de Jésus, who've been with Jesus for quite ils long. étaient avec Jésus pendant longtemps. What happened to them? Qu'est-ce qui se passe avec eux? Hallelujah. Amen. As they was running, Et pendant qu'ils couraient, hallelujah. Amen. And when they arrived, quand ils sont arrivés, they see what they see. ils ont vu ce qu'ils ont vu. The disciple Les disciples, was filled by the Holy Spirit. ils étaient remplis du Saint-Esprit. Hallelujah. Alléluia. People was confused. Les gens étaient dans la confusion. People was confused. Ils étaient dans la confusion. I said the time are coming. Je dis que le temps arrive. Hallelujah. Amen. I said the time are Je coming. dis que le temps est arrivé People will be confused. où les gens seront dans la When they will confusion. see you, Quand ils te verront, they will be surprised. ils seront surpris. They will be confused. Ils seront confus. They say, we will not expect that to happen to him. On ne s'attendait pas à ce que cette chose arrive. We will not expect that to happen to On him. n'attendait pas que cela lui arrive. Everybody but know him. Tout le monde, mais pas lui. Everybody know her. Oh, tout le monde, mais pas. I'm coming to inform you. Je viens pour t'informer. You are part of the agenda of God. Tu fais partie de l'agenda de Dieu. I say you are part of the agenda of God. Tu fais partie de l'agenda de You Dieu. are part of the agenda of God. Tu fais partie de l'agenda de Dieu. Say when they ran, Quand ils accoururent, oh, they come. ils sont arrivés. And they was confused. Ils étaient confondus. They was confused. Ils étaient confondus. They was confused. Ils étaient I confondus. said God, Je dis Dieu, in this season, dans cette saison, will confuse your enemy. va confondre tes ennemis. Hallelujah. I said God, Je dis Dieu, in this season, dans cette saison, He will confuse il va confondre your enemy. tes ennemis. Hallelujah. Amen. Oh, what happened? Mais qu'est-ce qui s'est passé? When they arrived, Quand ils sont arrivés, they was confused. ils étaient confondus. There was a mess. Ils étaient étonnés. There was a mess. Ils étaient They étonnés. said, what's going on here? Ils ont dit, mais qu'est-ce qui se passe? I said, the time is coming. Oh, je te dis que le temps est arrivé. I said, the time is Le coming. temps est arrivé. People will be amazed. Où les gens seront étonnés. Hallelujah. Amen. The season of surprise. La saison de surprise. The season of surprise. La saison de surprise. I said, the season of surprise. Je dis la saison de surprise. When the people arrive, Quand le peuple, quand les gens sont arrivés, they saw the people. ils ont vu le peuple. They saw the disciples. Ils ont vu les disciples. After to be filled by the Holy Spirit, Après avoir été remplis par le Saint-Esprit, they're talking in tongues. ils parlaient en langue. The people will say, what happened? Ils se sont dit, mais qu'est-ce qui se passe? What happened? Qu'est-ce qui se I passe? say people will be amazed Je dis que les gens seront étonnés. and people will be Les surprised gens seront surpris to see what you are realizing, de voir ce que tu as réalisé, to see what you are achieving. de voir ce que tu as achevé, So the disciple, tu as accompli. Alors, what you achieve ce que tu as accompli will attract them. va attirer les What gens. you will achieve Ce que tu auras accompli will confuse them. va confondre les gens. Oh, Alléluia. what a mighty God we serve. Oh, quel Dieu puissant nous servons. What a mighty God. Quel Dieu puissant. What a mighty God we serve. Quel Dieu puissant nous servons. The people ran Les gens accoururent. and they arrived Et quand ils sont arrivés to see what happened. pour voir ce qui se passait, They see people talking. ils ont vu des gens qui parlaient. The people talking. Des gens qui parlaient. Hallelujah. Amen. People expect something bad to happen to you, Les gens s'attendent à quelque chose de mal à t'arriver. but nothing will happen. Mais rien ne va t'arriver. Hallelujah. Amen. Because you are walking with God. Parce que tu marches avec Dieu. Those 120 people C'est 120 personnes who've been in the upper room. qui étaient dans la chambre haute. There was nobody else. Il n'y avait personne avec eux. They spend the time with God. Ils ont passé le temps avec Dieu. Mandabo Shaka. So they spend the time with God. Ils ont passé le temps avec Dieu. You are spending the time with God. Toi, tu passes le
temps avec Dieu. And people are expecting you. Et les gens s'attendent à ce que... People are expecting something will not work. Les gens s'attendent à ce que ça ne marche pas pour toi. Hallelujah. Amen. But when they will realize, Mais quand ils vont se rendre they will be compte, confused. ils seront dans la They confusion. say, what's going on? Ils disent, mais qu'est-ce qui se passe? I'm coming to inform you this Je evening. viens pour t'informer ce soir The new season are coming. que la nouvelle saison arrive. The new season are coming. La nouvelle saison est I say the new season. La nouvelle saison. The season of surprise. Saison de surprise. Monday, bro. I said the season of surprise Saison de surprise are coming on your way. est en train de venir vers toi. I said you will not miss it. J'ai dit, tu ne vas pas rater I ça. said you will not miss Tu it. ne vas pas rater ça. I said in your ministry, Dans ton ministère, in your call, dans ton appel, in your home, dans ta maison, the season are coming. la nouvelle saison arrive. The season are coming to La you. nouvelle saison arrive vers toi. I said you will not miss it. Je dis, tu ne rateras The pas. people arrived. Les gens sont arrivés. They were shocked, Ils étaient choqués, confused. confus, What? confondus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Your enemy will be confused. Les ennemis seront dans la confusion. I said people who not giving you the credit. Les gens qui ne te donnent pas la chance. Ah, yeah, yeah. Oh yes. I said they will be Je surprised. dis, ils seront surpris. They said, but what happened? Ils vont se dire, mais qu'est-ce qui se We passe? didn't believe in him. Nous n'avons pas cru en lui. But God Mais Dieu will bring people va amener des gens who will believe in him. qui vont croire en toi. Hallelujah. I said somewhere Je dis quelque part, there's a people belong to you. il y a des gens qui t'appartiennent. Somewhere, Quelque part, there's a people il y a des gens God que prepared Dieu a préparés in advance for you. en provision pour toi. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. And those people Et ces gens-là, were surprised. ils étaient surpris. Surprised. Surpris. Surprised. Surpris. This evening, Ce soir, I said your enemy, je dis que tes ennemis, I said your friends je dis que tes amis will be surprised. seront surpris. Will be surprised. Seront surpris. Surprise Seront surpris. is someone, Voilà, surprise, c'est quelqu'un. is a definition of a person Surpris est la définition d'une personne who realized something special. qui vient de réaliser quelque chose de spécial. Hallelujah. Amen. And people look, Et les gens regardent. they say no, Ils disent non. it's not possible. C'est pas possible. Ah yes, I say it's possible. Bon, moi je dis que ce sera possible. I say it will be pour toi. possible. Ce sera possible Ah, pour it toi. will be possible for you. Ça sera possible. The pour toi. season, La saison the de surprise. surprise. We are in a time of Nous crisis, sommes dans un temps de crise. but very strange. Mais étrangement, In this time of dans ce crisis, temps de crise, God will make a provision for you. Dieu va mettre une provision pour toi. In this terrible time, Dans ce temps difficile, God will make a provision for you. Dieu va mettre une provision pour toi. The season of glory, Un temps, une saison de gloire. the season of surprise. Une saison de surprise. Oh yes. Alléluia. What a mighty God we Oh, serve. quel Dieu puissant nous servons. What a mighty God we serve. Quel Dieu puissant nous servons. And the people, Et les gens, when they run, they come. quand ils sont arrivés, When they realize, quand ils ont réalisé, they look at the people, ils ont regardé les gens, they look at what they are doing. ils ont regardé ce qu'ils faisaient. In the same days, Et ce même jour-là, Peter Pierre opened his mouth. a ouvert sa bouche. He preached, Il a prêché. and 3,000 people Et 3000 personnes gave their life to Jesus. ont donné leur vie à Jésus. Because what they saw, Parce que ce qu'ils avaient vu, Mandabo Sheke, what they saw, ce qu'ils avaient vu, it's only God can do it. seul Dieu pouvait le faire. Hallelujah. I said, what they saw, Ce qu'ils avaient vu, they saw the people talking in tongues, ils ont vu des gens parler différentes in langues, different languages. dans différentes langues. In the season of Pentecost, Et cette saison de Pentecôte, God filled you with the all anointed. Dieu t'a rempli de l'onction. So things you could not do it, Des choses que tu ne pouvais pas faire, yes, you can do it. tu vas commencer à le faire. Hallelujah. Amen. And the disciple, Et les disciples, filled by the Holy Spirit, remplis du Saint-Esprit, they was talking. ils ont commencé à parler. So the people Les gens qui étaient là was amazed, étaient étonnés. not by miracle, Pas par les miracles, but they was amazed mais ils étaient étonnés
étonné for the simple things pour les choses simples, as they were talking in different languages. comme ils parlaient dans de langues différentes. Hallelujah. Amen. And that day, Et ce jour-là, the kingdom of God le royaume de Dieu gained about 3,000 a people. gagné 3000 personnes. Hallelujah. Amen. The time of surprises. Le temps de surprise. Yes, when you are with God, Puis quand tu es avec Dieu, the disciples spend the time les disciples passaient le temps in the upper room. dans la chambre haute. They was praying. Ils priaient. Hallelujah. Amen. It was not a wasting time. Ce n'était pas un temps perdu. God was with them. Dieu était avec I eux. said, God is with you. Je dis, Dieu est avec toi. After this time of crisis, Après ce temps de crise, I say rejoice. je dis, réjouis-toi. I say rejoice Réjouis-toi. because the season Parce que la saison is so good for you. est bonne pour toi. I say the Amen. season. Je dis la saison. The season. Je dis la saison. I say the Je season dis la saison. is good for you. Elle est bonne pour toi. Hallelujah. Lord. Don't generalize Ne things. généralise pas les choses. You are you. Tu es toi. Hallelujah. Yes. You are not, you are different than other people. Tu es différent des autres. After this time of crisis, Après ce temps de crise, the time of surprise is coming. le temps de surprise arrive. The season of surprising La coming. saison de surprise And I say you will be one of them. et je dis tu seras l'un d'eux. I say you will benefit the season. Je dis tu vas bénéficier. I say you will benefit the Je season. dis tu vas bénéficier. I say you will benefit the Tu vas season. bénéficier de la saison. Hallelujah. Amen. And people Et les gens gave their life to Christ. ont donné leur vie à Christ. And because of what God will do with you, Et à cause de ce que Dieu va faire avec toi, people will follow your God. les gens vont suivre ton Dieu. Ay, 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 ay. I said, people will follow you. Les gens vont te suivre. People will trust you. Les gens vont te faire confiance. Peter opened his mouth Pierre a ouvert sa bouche and he preached et il a prêché about 3,000. à peu près 3000 personnes. No, about 3,000 people 3000 personnes gave their life to ont Christ. donné leur vie à Christ. Wonderful. Merveilleux. I'm closing by this. Je vais terminer en disant ceci. The season, La saison, the surprises la saison de surprise on the way. est sur le chemin. Hallelujah. Amen. But God Et Dieu is about to surprise you. est sur le point de te surprendre. Not only to surprise you, Pas seulement te surprendre, but God is about to confuse the people around you. mais aussi il va confondre les gens autour de toi. Ah, Hallelujah. I said God is about to confuse people. Si Dieu est sur le point de confondre les gens, People les gens who's not expecting, qui ne s'attendent pas, who not expecting qui ne s'attendent pas that something que quelque chose good de bon can come out of you. peut venir de toi. Hallelujah. Amen. The disciple, Les disciples, the people, the simple people, des hommes simples, but God used them. mais Dieu les a utilisés. I say you Je dis toi, will be used by God. Dieu va t'utiliser. You will be used by God. Dieu va t'utiliser. And you will be Seigneur. benefits Et tu vas bénéficier the season de la saison of de surprises. surprise. Hallelujah. Amen. Oh, glory to God. Alléluia. Glory to God. Alléluia. Yes. Alléluia. Give me a song. Hallelujah. Alléluia. Oh, glory to God. Merci, Seigneur. Hallelujah. Manda bo shekeria baba bosa. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, yes. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ma bro shekere bosa. What a mighty God. Indara babo shika. Rebo bobo shindara baba baba. Mandere bo shanda. In this particular season, God will confuse people. I say God will confuse people. People may not give you credit, but the Lord we are serving, my bro Shika, will confuse. I say God will put confusion around people who are not giving you credit. Rebo Sinda. Mande Rababo Sheke Ababa. I said God will confuse. God will confuse. My gosh. Yes.
Hallelujah. Oh, glory to God. Reba bashi. Makabrosha. Oh, yes. Oh, thank you, Lord. Thank you, Almighty God. Oh, yes. Oh, yes. Oh, as you are. You will never change. Shades of the as old as you are. As old as you are. You will never change. Ancients of days, ancients of days. Rabrosa. As old as you are. As old as you are. You will never change. Ancients of days. As old as you are. As old as you are. You will never change. Ancients of days, ancients of days. Rababashi. As old as you are. As old as you are. You will never change. Ancients of days. Rabrose kerebosa. As old as you are. As old as you are. You will never change. In the name of Jesus, we are praying. Mandabo Shekeriaba. We say, God, to confuse people around you. Mandabo Sheke. We pray that God confuse people who are not expecting something good. Come out of you. Hallelujah. I declare this evening confusion among people who not put their trust, who don't believe in you. Hallelujah. I declare confusion. I declare confusion. I declare confusion. I declare confusion. The disciple says, "If something good can come out of Nazareth, and something good can come out of Nazareth, we pray in the name of Jesus that confusion be among people who don't give you a credit, who don't believe in your ministry, who don't believe in your God, who don't believe in your personality, who don't believe in your ability. We are praying in the name of Jesus that God confuse. God confuse. God confuse. In the name of Jesus, we are praying. In the name of Jesus, we are praying that God put confusion. And when the disciples arrive, when the people arrive, quand les gens arrivèrent, there was surprise. There was surprise. There was surprise. I declare, je déclare, after this lockdown, après ce confinement, you will be surprised. tu seras surpris. I said, God Je dis Dieu preparing something, est en train de préparer quelque chose. and you will be Et surprised. tu seras surpris. I say you will be surprised. Ainsi que tu seras surpris. I say you will be surprised. Ainsi que tu seras surpris. Surprised in your home. Tu seras surpris dans ton Surprised in your ministry. surpris dans ton I say after this time of crisis, Ainsi qu'après ce temps de crise, I said something good
good quelque chose de bon is about to happen to you. va t'arriver. I Je declare, déclare, we are declared nous déclarons in the name of Jesus. dans le nom de Jésus. After this time, Après ce temps, something good. quelque chose, A season of surprise. saison de A surprise, season of surprise saison de is surprise, coming on your way. est en train de venir, Is coming on your way. est en train de venir. I Je declare déclare in the name of Jesus. dans le nom de In Jésus, the name of dans Jesus. le nom de I say the Jésus, je season. dis que le temps de la The saison, season la saison we are about to start. que nous allons commencer In a few weeks coming up. dans quelques semaines. I say it will be a good week. Je dis que ça sera des It bonnes will be a semaines. good Ça season. sera de bonnes A saisons. good season. Bonnes saisons. Because God Parce que Dieu is about to start something. va commencer It's quelque about to chose. start something. Va commencer It's about to start something. va commencer. I pray in the name of Jesus Je prie dans le nom that de God surprise you. Dieu puisse te surprendre. God surprise you. Dieu puisse te I surprendre. say God surprise you. Que Dieu te Surprise you in the morning. Dieu te surprenne. Surprise you in the evening. Te surprenne. Surprise you in the night. Surprenne le soir. Receive the grace. Reçois la grâce. Receive the grace. Receive the favor. I declare Je déclare in the name of dans Jesus. le nom de Jésus. Oh, thank you. Merci Jésus. Thank you. It was unexpected C'était inattendu. that Mary Que Marie will receive a visit. va recevoir une visite. She was not expecting someone. Elle n'attendait personne. Elle n'attendait personne. She was expecting nobody. Elle n'attendait personne. You see, when the surprise is coming, Vous voyez quand la surprise vient, it's a time when the time when you is unexpected. c'est quand tu t'y attends le moins. And the angel came Et l'ange est arrivé. and he greets Mary. Il a salué Marie. Mary was surprised. Marie était surprise. As she was at home, Elle était à la maison. she was preparing to do stuff. Elle préparait à faire ses propositions. She did know Elle ne savait pas that in God's agenda, que dans l'agenda de Dieu, something was preparing for her. quelque chose était préparé pour elle. You may don't know, Peut-être que tu ne sais pas, but something mais quelque chose it's on the way for you. est sur le chemin vers toi. Amen. That the grace of God, Et la grâce de Dieu, the favor of God la faveur de Dieu be upon you. soit sur toi. Receive the grace. Reçois la grâce. I declare you will not miss that Je time. déclare que tu ne vas pas rater cette I saison. say you will not miss the Tu ne season. vas pas rater cette saison. I say you will not miss the Tu ne vas season. pas rater cette saison. Oh, I can see the Je season. peux la voir. Je vois cette saison. I'm laughing because I see the season. Oui, je suis dans la joie parce que je vois cette saison. Oh, it's a season of growth. Une saison de gloire. It's a season of Une growth. saison de gloire. It's a season of growth. Une saison de gloire. Receive. Reçois cela. Receive Reçois cela. that season. Cette saison. I say you will not miss it. Jésus, tu ne vas pas rater. You will not miss it. Tu ne vas pas rater cela. You will not miss it. Tu ne vas pas rater cela. Jésus. In the name of Dans Jesus. le nom de Jésus. Thank you, Jesus. Merci Seigneur. Thank you. Merci Seigneur. Thank you for this time. Merci pour ce temps. Thank you for your presence. Merci pour ta présence Seigneur. Thank you for your presence. Merci pour ta présence Seigneur. Let the glory Laisse que la gloire belong to you, ne Lord. revienne qu'à toi seul. As you did it for the Comme apostles, tu l'as fait pour les apôtres, you will do it for us. tu le feras aussi pour nous. Thank you, Lord. Merci Jésus. In Jesus' name, Dans le nom puissant de Jésus, we are nous praying. avons prié We say Amen. et nous disons Amen. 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 God bless you. Que Dieu vous bénisse. It's a new season. C'est une nouvelle saison. I want to be grateful to the men of God J'aimerais être reconnaissant envers les hommes de Dieu who was there and watching qui me. m'ont suivi. Really, I'm grateful to you. Je suis reconnaissant envers vous. God bless you. Que Dieu vous bénisse. Bless you so much. Et que Dieu vous bénisse abondamment. Hallelujah. Amen. Bye bye for now. Bye pour maintenant. Nous nous retrouvons les dimanches And we shall see it meet again on Sunday. for our English service at 12 o'clock. Pour notre service en anglais encore à 12h. God bless you. And bye bye for now. Bye bye.